Rebut sira yayan niki. Ada titiang ning barang rebut. Wani kita. Makaseng dening wancuning segara. Malebur kita dening agni perang. Mateteh kita dening bukit. Wani. Yan wani jak kalebur dening tirta segara. Wantian kabéh kedadian sira. Tapi ala tu Gusti Patih. Wah, iya. Ampun, Bapak. Tumudun, tumudun kita. Wéh, mai, mai, turun, mai, turun. Wéh, mawarah kita. Terus, terus. Yan saja wisésa. Yan saja sakti. Aduh, aduh. Ling. Wih, oh. Oh. Tumudun, tumudun kita. Pun, pun, mai. Wah, contohaken kuyangan. Wih, jani boy deh. Kesaktian. Apa? Yaya teki wani. Yogya. Wapan kita siksa ring paripurna. Wah, ngamekaken swadarmané menawi pindah kita. Mapan, ngelih nyawana ané madan dadi pandita. Solah tan parisolah, laksana. Ampun mubusana greneng-greneng kemeci. Oh, kecil. Wos mijil sira kawisésan sira. Muah-muahan menadi Durga Berawi Murmaka. Menadi Durga Berawi makan. Wah, enak banget. Wah, iya. Ring wajah ing dening Durga Manglaya. Wah, tapakan Benawan Nala. Waduh, Patih. Eh, Janapati. Wah, takon tali mantu makedua. Bébék, bébék, kupingé kuping. Ireng, ireng, ujar sireng kumarang kaya ayam mati. Nah, ireng, ireng, jadi kumarang. Yuan aku asirah Tuhan. Wang ngaran Sang Hyang Eka Kala nurunatan Tuhan. Yuan aku asirah Roro. Wang Hyang Dwi Kala nurunatan Tuhan. Yén ning masirah kalih. Apa kali orang tu? Yuan masirah Tri mangaran Sang Hyang Tiga Sakti. Ayan masirah ketelu. Ané madan Tiga Sakti. Yuan asirah catur mangaran Hyang Catur Buana. Yén masirah papat. Tuh sing jadelen Sang Hyang Catur. Yuan masirah lima mangaran Sang Hyang Panca Soda. Nah, tuh sing jadelen yén masirah kalau lima panca déwané. Yuan asirah nenem mangaran Sang Hyang Sad Buana. Wih, akéh sirahé nenem Sang Hyang Buana. Yuan asirah pitu mangaran Sang Hyang Sapta Buana. Yén masirah pitu Sang Hyang Sapta. Yuan asirah kutus mangaran Sang Hyang Asta Buana. Yén masirah kutus Asta Buana. Yuan asirah sia mangaran Sang Hyang Nawa Gedé. Yén masirah sia. Duh, sing jadelen Sanga Geni. Yuan asirah dasa mangaran Sang Hyang Dasa Bayu. Wéh, né ané bin besik, masirah dasa Sang Hyang Bayu kewastané. Yuan asirah 100 mangaran Sang Hyang Desti Buana. Wih, aduh, bin besik masirah 100 Desti sané. Ah, ngeligéné. Wéh, Empu Barah. Wéh, Empu Barah. Akéh juga, Car. Wih, liunang munyi kadi rasa. Ya, iya, teki sira ri kriana patih. Janapati sampun kawula. Né sing jadelen patih Janapati suba tawang kesaktian itu makejang. Kita ngelarang ikanang Calonarang. Kita ngelarang ané madan Calonarang. Pirenga mangké pirenga. Padingehang jani, padingehang jani. Wih, Calonarang menemah maring I Kober Kuning. Wih. I Kober Kuning menemah maring Wangkas Candi Api. Ah. Wangkas Candi Api menemah maring I Siwa Remas. I Siwa Remas menemah maring I Pelega Dawa. Oké. I Pelega Dawa menemah maring Sang Hyang Surya Kencana. Aduh. I Surya Kencana menemah maring Sang Hyang Rimrim. Oké. Nanging anana wong agelaraken Mega Rimrim nurut tuan. Wih. Yo, sing jadelen Mega Rimrim. Léak nista kita. Oh, léak nista, léak raja. Ah. Wah, mangké contohaken kuyadnyanan. Ah, aduh, wah. Eh, Janapati kuwi kali. Eh, Janapati kali. Pirenga juga mangké. Aku, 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 jatuh. Empu Barah kasengguh yang itu. Yo, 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 yo. Empu Barah kasengguh. Ah, Aji Ketang, Aji Dadua gitu. Wéh, Empu Barah. Gawat Barah. Akéh sojar tu, akéh juga dosan. Wih, akéh. Liu munyi liu dosané. Pirenga mangkin ah. Tinggal jadi. Yén anu wong atetanya marikanang wahawanan. Ah, yén ada wong manusa matakon. Rikalané nyujur kang sunia loka. Ah, nyujur ke ka Siwa Loka. Warahakena yaya teki mancit jiwa pramanan sih. Sing ada lian lakar mancit nepeking jiwa pramanan. Apan tusing menadi pinandita. Tan wenang ngamangan sahananing mangkin. Nah, mapan Ratu dané Empu Barah dados pandita Sang Mahayati sing dadi magan ngajengang utawi ngrayunang watengan. Wangké. Ah, wangké, ya, iya, durus. Lah enak mangkin cetokan kuyanyanan, Cuk. Waduh, Pati. Waduh, Pati. Waduh, iki. Wanawi sampun luput kobang. Wanawi ada manusa mawisésa. Inggoning piduning yadnya Betara Lingsir. Watapakan Betara Puri Kangin. Wanawi ada. Panjak wira cangkang tumangkang. Apa ké kita manusa? Angiang nawasaka. Angiang Panca Déwata. Angiang Catur. Apa ké? Sahananing buta budi. Iki dedemit jin sétan aja raja. Rep sirep tanana wani ya. Wadia kita manusa tui. Wania, wania. Yan yukti kita prawira. Eh! Yan yukti kita prawira muranggi. Waduh, mati. Waduh, kita juga gebang kapilayu. Menawi kita natang power. Apa aning ulun? Wus, kowe panugrahan mengaran. Wajian paksa Bairawi. Anyuciaken sahananing atma prasangka. Wadya kita wadi-wadi. Anyengguh sira Empu Barang. Anglaraken esti panluk narang diri. Pakulut! Hyang Hyang Iswara. Wapaning ulun. Pinaka panupadan. Anyuciaken sahananing atma. Wah, kena kawisésan. Widine sahanane atma bedak jatuh anu marikanang purwa. Sahananing gering saksak murada. Wus mawe buta kang jagat. Ulut! Hyang Hyang Brahma Ngadika. Wah, kena kawisésan tumaring dasa. Widine sahanane atma bedak jatuh prasama. Mangkana juga sahananing buta putih. Wus mawe ulu kada kang jagat prasama. Ida Déwa anu marikadang pati. Wah, kena kawisésan ta sira Kumara. Widine prasida anyunyaken kahanané Atma anu marikadang pati. Mangkana juga kahananing sarwa pamala pamali. Somya, somya. Makulut! Hyang, Hyang Betara Wisnu. Wah, kena kawisésan ta. Idine wahanané Atma Prasaba. Anu maring purwa desa. Daris. Ida anunggal ring sangkan parani. Makulut! Hyang Hyang Siwa. Wah, kena kawisésan ta. Sira upalang kaya-kaya mangkin. Idine sahanane Atma Prasaba anu marikadang pati. Wanapati. Wanawiya kita matempahan wonten. Wanaspati Raja Nurnadan Puan. Murangkat! Wah, madon, madon puak kita. Apa-apa kawisésan sira Mpu Barang. Yén yukti kita prawira. Éndah-éndah papak kawisésan sira, Mpu Barang. Luwus menanti Wanaspati Raja punyan. Apan kita natan prasida majahaken sira, buah. Né mangkin pamuli kepuh kita. Warahaken malih nara singeng menang. Apa sira Empu Barah? Natanang larakan Darma Becik. Wapaning ulun anu manugrahan sira Hyang Hyang Durga. Didini prasida hanya anyujiaken sahananing Darma anu marikanang medal bulan. Apan kita salah ngambegaken. Kaundangan te manadi murdaning jagat. Yan hana manusa pejah, tan wenang kapasah maring sétra, langkung abulan pitung dina mangkada. Sadurung kita mawali, né mangkin lah pepareng lawan sira Hyang Hyang Betara. Anyumyaken sahananing buta kala buta kali prasama. Idine wus ngawe uragada kang jagat. Buta hangga pati punya. Buta Banaspati. Buta Merajapati. Buta Banaspati Raja. Wong Hyang Buta Tiga Sakti. Murang kiye. Tumedun, tumedun, kuwi. Wapane niki manusa ngaturaken semoga. Luwes sira mangan. Asing sira, asing luput aturan manusa. Aja sira amiruda lawan kramane. Nyuah sida saking kene. Luwehakena manusanira urip waras sada sidi dok ring paku klesa muang gring-gring ilang.